Kandidatu prezidente ho númeru sorteiu 8 hato'o agradesimentu ba povu Timor-Leste ne'ebé fó ona votus liuhusi eleisaun prezidensiál loron 19 fulan Marsu tinan 2022. Jerál, ninia apoiantes, simpatizante sira, ke pratikamente mai husi povu tomak, mai husi elementus barak husi maluk veteranu sira, mai husi organizasaun da masa sira, da rezisténsia sira, mai husi grupus juvenis barak, mai husi veteranu sira, mai husi fiar barak, mai husi jerasaun patriota sira iha Timor laran tomak. No baibain sira, liuliu eleva sira, tantan sira, vendedores ambulatóriu sira, ke fó nia apoiu sinseru tebes ba susesu votu ne'ebé ke ekipa hetan ne'e. Ita-boot hatene, señór jerál, nia kandidatura ne'e tenke kurtu, pratikamente um mês. Ho reforsu ne'ebé ke mákina ne'ebé nossa ekipa agradese tebes ba apoiu tomak. Segundu, hakarak kongratula STAE, ema hotu ne'e, mezmu hasoru dezafius barak, konsege organiza ona eleisaun ida prezidensiál, di'ak, jeralmente di'ak, ba ita hotu. No hakarak agradese mós ita-nia autoridade sira, Forsas Defeza Seguransa Timor-Leste nian, liuliu ne'e F-FDTL, PNTL, sira hotu ne'ebé ke apoia ita-nia autoridade sira para atu bele asegura situasaun ho di'ak to'o ohin loron. Ha'u mós fó parabéns ba kandidatu hotu ne'ebé ke partisipa iha prátika demokrátika ida-ne'e, festa demokrasia ne'e. Hamutuk ho señór jerál, iha 16 ne'e, 16 kandidatu. Portantu, kongratula sira hotu, sira hotu la'ós de'it sai kandidatu, mas depois kontribui mós ba prosesu demokrátiku. Reportajen ekipa kobertura Televizaun Timor Post.